Iti damag ay ayam nangabak manen ni EJ Ubiana iti balitok nga medalya iti Istanbul Sprung Meeting iti Joachim Germany kalpasan nga naka-clear iti 5.83 a metro iti pole vault. Pinalas na ngartapan ti season best na nga 5.85 meters babaan iti panaglagtuna iti 5.93 meters ngam sana nga nagteng iti namitlo nga panang pasadas na. Nabak namanen ni Seydelfina Abdel Salam iti Qatar idinto nga ni Ersu Sasmari Turkey itinawon o iti bronze na medalya babaan iti 5.77 meters. Second, kinubyena saan nga laka iti nasang kompetisyon na nga maragsakan iti panagbaligin na ken agtultuloy iti panagsanay na para kalag iti sumarsarado nga torneo. Ditoy iti may kapat nga balitok nga medalya ni Ubiena iti Germany ita nga 2026 season na kalpasan dagiti balega ni Jekatbos Berlin Halderstad ken iti Joachim. Kadalating damag ay ayam para iti Bombo News and Views. Siak ni Bombo Mark Joshua Kabasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!